Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nikita Intania. Saya dari Prodi Akuntansi Universitas Al-Azhar Medan. Di sini saya akan menjelaskan materi mengenai iman kepada hari Qada dan Qadar. Yang pertama, arti dari Qada dan Qadar. Qada dari segi istilah ialah keputusan terhadap suatu rencana yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun qadar menurut istilah ialah rencana oleh Allah Subhanahu wa taala pada manusia azali atau manusia dahulu sebelum dilahirkan, dan segala sesuatu yang terjadi menurut qadar yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, pentingnya beriman kepada hari qada dan qadar. Pentingnya beriman kepada hari qada dan qadar ialah mendapatkan hikmah keimanan kita kepada takdir Allah Subhanahu wa taala dan dapat mengkristalkan makna-makna rububiyah yang menyebabkan seorang bertawakal kepadanya. Yang ketiga, macam-macam takdir, yaitu 1. At-takdirul a'am atau takdir yang bersifat umum. At-takdirul a'am ini adalah takdir Rabb untuk seluruh alam. Yang kedua, at-takdirul basyari atau takdir yang berlaku untuk manusia. At-takdirul basyari adalah takdir yang di dalamnya Allah Subhanahu wa taala mengambil janji atas semua manusia bahwa Dia adalah Rabb, Tuhan yang Maha Esa. Tiada Tuhan selain Dia. Yang ketiga, at-takdirul umri atau takdir yang berlaku pada manusia, pada usia. At-takdirul umri adalah takdir atau ketentuan yang terjadi kepada hamba dalam kehidupannya hingga ajalnya. Yang keempat, at-takdirul sanawi atau takdir yang berlaku tahunan. At-takdirul sanawi adalah takdir dalam malam qadar atau Lailatul Qadar pada setiap tahun. Ditulis apa yang akan terjadi dalam setahun ke depan mengenai kematian, kelahiran, rezeki, hujan, musibah, dan peristiwa lainnya. Yang kelima, at-takdirul yaumi atau takdir yang berlaku harian. At-takdirul yaumi yaitu takdir yang dikhususkan untuk semua peristiwa yang akan terjadi dalam sehari, baik itu penciptaan, kematian, kelahiran, rezeki, menghidupkan, dan peristiwa lainnya. Macam-macam takdir. Yang pertama ada takdir mu'alaq. Takdir mu'alaq ialah takdir Allah Subhanahu wa taala yang masih dapat diusahakan kejadiannya, contohnya kemiskinan. Jika kita terlahir sebagai orang miskin, kita dapat mengubah jalan hidup kita dengan cara berikhtiar atau bekerja keras dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, takdir mubram. Takdir mubram ialah takdir Allah Subhanahu wa taala yang pasti terjadi dan tidak dapat dielakkan. Contohnya adalah kematian, jodoh, dan hari kiamat. Yang kelima, menurut ahlul sunnah wal jannah, qada dan qadar memiliki tingkatan, yaitu al-ilm atau pengetahuan, al-khitabah atau penulisan, al-masyilah atau kehendak, al-khalaq atau penciptaan. Yang keenam, hikmah beriman kepada qada dan qadar. Yang pertama, keimanan kepada takdir Allah Subhanahu wa taala dapat mengkristalkan makna-makna yang menyebabkan seseorang bertawakal kepadanya dan ikhlas. Yang kedua, ridho dengan hukum Allah dan pilihannya. Terima kasih. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Kepada Allah saya mohon ampun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.